Sé que estás aquí para desconectarte, tal vez para dormir, pero antes, dale like, suscríbete y cuéntame desde qué rincón del mundo me estás escuchando. Ahora sí, acomódate, que esto apenas comienza. La niebla dorada se enredaba en mis pasos nada más traspasar el umbral del bosque costero. El aire olía a sal y algas muertas, como si el mar tuviese un aliento exhausto. Cada exhalación elevaba pequeños remolinos de polvo dorado sobre mis botas. La imagen de mi hermana flotó en mi mente, nítida y dolorosa. El sendero retorcido de raíces me condujo a un claro en el que la luz se filtraba como un velo febril. Saqué el cuaderno de notas y repasé las coordenadas que ella misma había marcado antes de desaparecer. Mi pulso se aceleró al releer su letra temblorosa: aquí es donde todo comienza. El bosque guardaba un silencio expectante. Crucé un arco natural de ramas que temblaron a mi paso, como si saludaran. Los troncos húmedos reflejaban mi figura en un tinte cálido, casi irreconocible. Por un instante creí ver detrás de mí un segundo contorno idéntico, detenido en la penumbra. Giré con el corazón encogido y solo hallé neblina. Avancé con cautela, midiendo cada paso con precisión analítica. El murmullo lejano de las olas se mezclaba con un suspiro del viento. Sentí que algo oculto me observaba desde detrás de los helechos. Esa sensación de ser vigilado me recordó a la mirada de mi hermana, inquisitiva y triste. En el centro del claro, hallé un cruce de senderos señalado por un viejo poste podrido. Inscripciones apenas legibles indicaban direcciones y nombres borrados por el tiempo. Reconocí la caligrafía de mi hermana en un trazo: no olvides. Mi estómago se tensó con un nudo de culpa. Tomé el sendero izquierdo, adentrándome en un túnel de robles gigantes. La neblina dorada descendía hasta cubrir mis rodillas. El suelo crujía con hojas secas, cada crujido un latido resonante. Percibí un temblor en mi reflejo, como si el bosque jugara con mi percepción. Llegué a un arroyo cuyas aguas parecían impregnadas de luz líquida. Me agaché para beber, notando mi reflejo nítido y confiable. Sin embargo, al apartar la vista, el reflejo siguió allí, aun cuando yo retrocedía. Un escalofrío me escaló por la nuca. Alcé la linterna para inspeccionar la orilla y vi huellas que se adentraban en el agua. Huellas demasiado claras para un simple reflejo de tierra húmeda. Mi mente analítica se aferró al razonamiento: tal vez había alguien más. Pero el silencio respondió con su opresión. Continué siguiendo las huellas, que emergían de la corriente y se perdían entre piedras. Cada piedra parecía pulida por una presencia invisible. Con el pulgar palpeé la cubierta metálica de mi grabadora. La encendí para registrar sonidos, empeñado en demostrar objetividad. El dispositivo captó primero mi respiración y luego un crujido rasposo. Fijé la grabadora hacia un tronco caído y escuché un susurro: recuerda. La palabra volvió, insistente y clara. Mis ojos se humedecieron al pensar en los recuerdos que había enterrado. Al alzar la linterna, encontré grabados en la corteza de un sauce fragmentos de versos que mi hermana solía recitarme de niño. Los suspiros perdidos gimen en la noche. Su letra deslucida por la humedad encendió mi melancolía. Toqué el grabado con solemnidad. Un viento ligero me revolvió el cabello y esparció la neblina a ras de suelo. Noté un punto de calor en mi nuca, como si estuviese siendo tocado por algo incorpóreo. Di la vuelta de un salto y no hallé nada más que mi reflejo moviéndose sincrónico. El bosque se cerraba a mi alrededor. Seguí adelante por un corredor de helechos altos que rozaban mis hombros. El ambiente exhalaba humedad y un susurro ahogado de hojas. Avancé, escuchando cómo mi propia sombra parecía separarse de mi cuerpo. Era la presencia oculta, austera y simbólica. Al alcanzar un tronco hueco, vi dentro un fragmento de espejo oxidado. La superficie reflectante mostraba un ojo solitario, que parpadeó. Un estremecimiento sacudió mi esqueleto. Guardé el pedazo en el bolsillo, con la punta de los dedos helados. Horas más tarde, hallé una cabaña semiderruida junto al acantilado. Sus ventanas tapiadas apenas dejaban filtrar una luz espectral. Me detuve ante la puerta y repasé las grapas oxidadas con curiosidad científica. Golpeé con fuerza, esperando un eco humano.
Dentro, el suelo estaba cubierto de arena fina y conchas marinas. Había una mesa rota en el centro, con un único vaso de cristal. El reflejo de mi linterna en él proyectó una sombra propia, desligada de mi contorno. Di un paso atrás, inquieto. Un murmullo vibró en la habitación: olvidaste. Esa palabra, clara como un faro, me desarmó. Sentí la culpa vibrar en mis huesos. Mi hermana yacía muerta porque yo no recordé su última llamada. Apoyé la mano en la pared de madera y noté una grieta con forma de lágrima. Coloqué el espejo fragmentado en su interior. Al hacerlo, mi reflejo emergió completo en el vaso. Vi detrás de mí un rostro idéntico al mío, congelado en pena. Retrocedí hacia la entrada, convencido de que no estaba solo. La cabaña crujió y el viento coló un lamento roto por la puerta. Me obligué a respirar con calma, recordando mis métodos de investigación. El pánico debía convertirse en datos. Al salir, la neblina se había espesado hasta ocultar las rocas costeras. Mis botas dejaron huellas que se desvanecían tras de mí. El cielo raso parecía un techo de hojarasca dorada. Un suspiro me rozó el oído: recuerda. Detrás de un arbusto, encontré un viejo cuaderno de tapas verdes. Lo abrí con cuidado y descubrí páginas en blanco y otras garabateadas con frases inconexas. Cada página describía mis propias palabras de niño, anotadas con una caligrafía ajena. El dolor me tensó el pecho. Guardé el cuaderno en la mochila y comencé a ascender por el acantilado. El viento helado arrancaba trozos de arena de mis manos. La linterna apenas iluminaba la ruta. Cada paso era un desafío contra la inercia del miedo. Arriba, el mar se desplegaba gris y furioso. Me coloqué al borde y saqué el pedazo de espejo para compararlo con el horizonte. Mi reflejo apareció en la superficie plomiza, mirándome con ojos cargados de reproche. El rumor de las olas era un lamento colectivo. Recordé la discusión final con mi hermana. Le juré que no cruzara el acantilado, pero ella lo hizo. La culpa original tomó forma en ese reflejo independiente que ahora me contemplaba. Una lágrima rodó por mi mejilla. El viento alzó mi voz cuando pronuncié su nombre. Perdóname, hermana. La bruma absorbió mis palabras sin respuesta. El reflejo dio un paso hacia adelante, pero mi figura en el acantilado se mantuvo estática. Con el cuaderno en la mano, leí en voz baja un pasaje garabateado: aquí reposan los olvidos. El mensaje abría un vacío en mi mente. Los colores de la neblina se tornaron más intensos, como presentes de ultratumba. De pronto, mi linterna parpadeó y se apagó. El murmullo de las hojas se transformó en un canto ahogado. Sentí un peso en el pecho, como una losa ancestral. El reflejo brilló en mi retinela, tallado en la oscuridad. Grité al vacío, llamando a mi hermana, pero solo el viento me respondió. Busqué el interruptor de la linterna y ésta volvió a la vida con un destello. El reflejo había desaparecido, dejando solo mi sombra. Un temblor profundo recorrió la tierra. Subí al mirador blanco de roca, donde el viento no cesaba. La neblina dorada se cernía a mi alrededor como un funeral silencioso. Apoyé la linterna en la roca y abrí el cuaderno. Las páginas vacías se llenaron de una palabra final: siempre. Cerré el cuaderno con manos trémulas y giré hacia el precipicio. El mar rugía con furia de viejo. Sentí un impulso ancestral de saltar, para reunirme con mi hermana en la memoria. Mis pies avanzaron solos. En el instante en que estiré la pierna para dar el último paso, una voz suave susurró a mi espalda: no sigas olvidando. Era el reflejo, surgido de la neblina, con forma humana pero desprovisto de rasgos. Su presencia oculta me extendía una mano. Mi lógica luchó contra el impulso: el peligro era inminente. Mis dedos rozaron el borde de la roca, y el viento helado arañó mi piel. Cerré los ojos y comprendí que el verdadero abismo no era el mar, sino el olvido que nos separaba. Levanté la vista y vi el reflejo fundirse con la neblina dorada hasta volverse indistinguible. Susurré una última promesa: nunca te olvidaré. Entonces dejé caer el cuaderno al vacío, entregando mi olvido al mar. Di un paso atrás, con la mente en calma y el corazón destrozado. La neblina se disipó lentamente, revelando el bosque costero solitario. Mis botas no dejaron huellas al retroceder. Sabía que había pasado la prueba. El visitante me había hecho recordar.
Sin embargo, al girar para abandonar el acantilado, comprendí que la promesa era trampa. Mi reflejo emergió de la neblina detrás de mí, con ojos cargados de reproche. No había camino de retorno, el visitante me aguardaba. Con el pulso vacío, avancé hacia el bosque, decidido a aceptar el peso de mi culpa. La neblina dorada se cerró tras de mí, enterrando la costa y mi hermana. Mis pasos resonaron como un eco de olvido. El bosque absorbió mi silueta en un susurro. La neblina se cernió como una tumba viviente. Mi historia quedó sellada en su penumbra, para siempre recordada y jamás olvidada. Entré al sanatorio con el pulso desbocado, conscientes de que aquel lugar era un eco de mis peores pesadillas. Los muros de hormigón crujían bajo el viento silencioso, como si suspiraran lamentos antiguos. Sentí cada paso como un desafío, recordándome mis propias cicatrices. El aire, denso y estático, me envolvía con una opresión palpable. El pasillo principal se extendía en penumbra infinita, iluminado solo por un parpadeo intermitente. Las puertas de metal chirriaban cuando las rozaba, revelando habitaciones vacías y camas oxidadas. Aquel paisaje de abandono me recordó la vez que mi exnovia, Clara, susurró promesas que nunca cumplí. El sentimentalismo me golpeó como un puñetazo de nostalgia. Al doblar la esquina, noté una inscripción grabada con uñas en la pared: no confíes en las sombras. Mi mente paranoica acusó cada sílaba como un aviso personal. Me obligué a respirar hondo y seguir adelante, aferrado a mi lógica de superviviente. Cada fibra de mi cuerpo gritaba duda. Un crujido detrás de mí me hizo girar la cabeza con brutal lentitud. No había nadie, solo el pasillo estirándose sin fin. El silencio climático se volvió ensordecedor, amplificando el golpeteo de mi corazón. Un estremecimiento recorrió mi columna. Vislumbré una rendija de luz que brotaba bajo una puerta entreabierta. Acerqué la oreja y percibí un susurro ahogado, imposible de distinguir. Mis manos temblaron mientras giraba el picaporte con cuidado. El chirrido de la bisagra fue un grito en la quietud. Al abrir, encontré un despacho polvoriento lleno de papeles desparramados. Entre ellos distinguí fotografías de Clara con ojos vacíos, posando frente a un símbolo ritualístico. Mi pecho se apretó al reconocer la firma de mis propias manos temblorosas. El peso de la traición me hundió. Un murmuro gutural emergió del fondo de la habitación. Una sombra antropomórfica se deslizó tras un biombo raído, con contornos intermitentes. Noté su aliento frío rozar mi nuca. El pánico me tensó los músculos. Retrocedí instintivamente y choqué contra un mueble desvencijado. El espejo roto encima se hizo añicos y me devolvió un fragmento de mi rostro distorsionado. Aquella rajadura parecía ensancharse con cada palpitación de mi mente. El terror se convirtió en protagonista. Salí del despacho tambaleante, con el sonido de mis propias pisadas repicando en los azulejos fracturados. El murmullo seguía, insistente, como un eco de culpa. Me recordaba la invocación fallida que realicé con Clara, creyendo traerla de vuelta. En cambio, liberé algo oscuro. En el corredor, hallé un antiguo grabador de cinta con restos aún enrollados. Lo activé y la voz de Clara brotó entre crujidos: no me olvides. Su tono sonaba ajeno, amortiguado por la maquinaria vieja. La angustia perforó mi razón. Busqué la fuente del sonido y hallé una ventana tapiada con tablas. La luz se filtraba, creando sombras danzantes. Comprendí que la sombra se alimentaba de mi arrepentimiento. Cada rayo de luz era una advertencia. Regresé atrás para enfrentarme a esa presencia. Al asomar la cabeza en el despacho, solo encontré silencio y polvo. Sin embargo, el dibujo simbólico en la pared había cambiado. Ahora era mi propio nombre rodeado de círculos. Mi sangre se heló. Decidí descender a la planta baja, donde años atrás se refugiaban los pacientes más perturbados. Las escaleras de hierro oxidado crujían como huesos cansados. El hedor a humedad y a sudor rancio me revolvió el estómago. Mi lógica tambaleó. Llegué a un antiguo vestíbulo con pupitres desgastados. Entre ellos, un cuaderno forrado en cuero negro descansaba abierto. En sus páginas, la letra temblorosa de Clara describía el ritual con lujo macabro. Las palabras rezumaban desesperación.
Leí con horror que aquel rito debía repetirse para apaciguar la sombra, pero cada invocación la fortalecía. Comprendí que nuestra transgresión la había hecho invencible. Cerré el cuaderno con un golpe seco. La presencia se deslizó detrás de mí, imperceptible. Me volví con un sobresalto y vi el periscopio de su forma oscura reflejado en un cristal agrietado. Sus ojos, huecos y carentes de humanidad, me juzgaban. Noté la vibración de mi cuerpo entero. El aliento me falló. Avancé con paso inseguro hacia la salida de emergencia. La sombra surgió a intervalos, deteniéndose a cada zancada. Cada aparición era un puñal en mi cordura. Intenté acelerar, pero mis piernas pesaban como plomo. Encontré un pasillo lateral que conducía a la sala de terapia ocupacional. Allí, mesas con juegos de mesa polvorientos y muñecas sin ojos me dieron la bienvenida. Sentí náuseas al recordar las sesiones con Clara, cuando su sonrisa se tornó histeria. La atmósfera era un quirófano de pesadillas. Entre las piezas sueltas, detecté un tablero de ouija antiguo. Recordé cómo lo usamos, creyendo en su poder. La neblina dorada mental invadió mi siente y mis dedos rozaron el planchet. Un murmullo surgió: juega. Rechacé la idea con horror, consciente de que alimentar el símbolo solo lo haría más fuerte. Sin embargo, la sombra empujó mi mano. Sobre la tabla, las letras temblaron y se formó un mensaje: tú nos trajiste aquí. La crueldad de la revelación me quebró. Derribé la mesa de un manotazo y escapé, dejando tras de mí fichas rodando. La sombra se deslizó entre los muebles, murmullando con voz cavernosa. Corrí sin destino, sintiendo que cada puerta cerrada me alejaba de la seguridad. Encontré una sala de electroshock con sillones de cuero cuarteado. Allí reposaban viejas correas y electrodos oxidados. Tuve la certeza de que Clara sufrió aquel tormento por mi culpa. La sombra apareció junto al sillón principal y me tendió una mano grotesca. Retrocedí horrorizado y empujé los electrodos. Un chispazo imaginario me recorrió. Aquella escena me recordó la última vez que Clara me imploró que saliera de su mente. Fallé en protegerla. El dolor se hizo llaga candente. El murmullo se transformó en un eco de risas rotas. Para escapar, lancé la linterna a la pared, provocando un destello que desató un estruendo. La sombra se evaporó, dejando un vacío gélido. Mi corazón volvió a latir con violencia. Descendí al sótano del edificio, donde escuché gritos antiguos a través de las rejas. La penumbra era absoluta, salvo por la luz temblorosa de mi móvil al 5%. Me negué a usarlo más, decidido a enfrentar la oscuridad. El silencio emitía un pulso rítmico. Al avanzar, tropecé con una camilla tirada en el suelo. Sobre ella yacía una bata ensangrentada. Su forma evoca la de Clara, cubierta de manchas oscuras. Una lágrima surcó mi mejilla. La sombra emergió tras un montón de medicinas caídas. Su forma se alargó para tocarme el hombro, como un juez implacable. Giré con furia y le grité: ya basta. Mi voz rebotó entre las paredes húmedas. Entonces comprendí que el castigo no terminaría mientras viviera. La invocación fallida lo ancló a mi destino. El sudor frío me recorrió. Cada latido era un reloj contando mi condena. Corrí hacia la escalera que subía al ala este, donde los exámenes psiquiátricos se realizaban con métodos crueles. Las huellas de sogas y electroshock aún marcaban las paredes. Supe que Clara pasó por allí. La culpa me tragó. Al salir, encontré un espejo tallado con símbolos arcanos. Mi reflejo surgió y detrás de mí, la sombra intermitente. Mis ojos se perdieron en su vacío. Intenté mirar otra vez, pero el cristal se agrietó. Con un susurro, la sombra avanzó un paso definitivo hacia mí. El aire tembló. Su voz murmuró la frase final del ritual: tú nos perteneces. Sentí que mi mente se desmoronaba. En un acto de desesperación, salté por la ventana tapiada, rompiéndola de un puñetazo. La caída me sacudió el cuerpo y los huesos crujieron. Noté un calor invasor en el pecho, como si ardiese por dentro. Me incorporé tambaleante en el jardín trasero, cubierto de maleza y charcos de lluvia reciente. El viento helado me acarició, llevándose mi grito. La sombra no me siguió al exterior, su pacto me retenía adentro. Con los labios sucios de tierra y sangre, apoyé la espalda contra los ladrillos húmedos.
La noche me envolvió con su manto de estrellas distantes. Supe que no había escapatoria, mi alma ya estaba manchada. Mis ojos, enrojecidos por el llanto y el agotamiento, buscaron la luna. Era un cuarto creciente, frágil y solitario, igual que yo. Cerré los párpados y sentí el peso de cada promesa rota. Un último susurro, casi imperceptible, me atravesó: volveremos. Supe que Clara y la sombra me seguirían toda la vida. El remordimiento sería mi eterna compañía. Mi voz apenas murmuró su nombre mientras me dejaba caer en el barro. No importaba cuántas veces huyera, el ritual me reclamaba. La tragedia se consumaba en cada latido. El mundo se oscureció ante mis ojos cansados. El sanatorio quedó atrás, un ataúd de hormigón. Yo era su prisionero inadvertido, marcado por la invocación fallida. Y en ese instante, comprendí que la única libertad sería el olvido, pero el olvido equivaldría a rendir mi alma al visitante que juré castigar. Mi último aliento se perdió en el silencio climático, sellando mi destino trágico. El crujir de mis pasos sobre la grava antigua resonaba como un lamento en la neblina espesa que envolvía el cementerio. Cada tumba emergía entre sombras alargadas, con cruces carcomidas y nombres apenas legibles. Sentí el peso de los años en mi espalda encorvada, recordando la última vez que traje a mi nieta a ese lugar. El frío se colaba por mi chaleco de lana, como un dedo helado marcando mi suerte. La lápida que buscaba estaba medio sepultada por musgo y hojas caídas. Mis dedos temblorosos apartaron el musgo con delicadeza, revelando el nombre de mi esposa, fallecida hacía décadas. Un nudo de nostalgia se anudó en mi garganta al recordar su risa luminosa. La neblina dorada de la mañana parecía rendirle un último homenaje. Recordé entonces las historias que mi padre me contó sobre aquella familia que desapareció en el cementerio. Susurros de maldiciones ancestrales habían marcado mi infancia. Hoy, al volver con el peso de mis recuerdos, comprendí que la memoria duele más que la ausencia. Respiré hondo, notando la humedad prenderse en mis pulmones. El viento apenas se movía, como si el tiempo se hubiese detenido. Al avanzar, mis botas hundieron en el lodo blando junto a una tumba sin nombre. Me agaché a examinar la piedra, pero el musgo lo cubría todo. Un escalofrío recorrió mi nuca, sentí que alguien me observaba desde la penumbra. Me incorporé despacio y giré la vista. Una figura cubierta por vendas se deslizaba lentamente tras la niebla. Su contorno era humano, pero sus vendas parecían empapadas de un color indefinido. No emitía sonido alguno, sin embargo susurros ancestrales parecían emanar de su cuerpo vendado. Mi corazón se apretó con el peso de un antiguo secreto. Continué mi camino con paso vacilante, intentando no mirar atrás. El cementerio se desplegaba interminable, como un laberinto de piedras y cruces. Cada lápida parecía susurrar un verso olvidado. Mi mente melancólica repasaba la promesa que hice a mi nieta, mentir que este lugar era inofensivo. Pronto llegué a una capilla en ruinas, con vitrales rotos y puertas a medio caer. Me interné en su interior con precaución, descubriendo bancos mohosos y un altar agrietado. En el suelo, garabatos gimoteaban con tinta roja reseca. Mi instinto de testigo me impedía apartar la mirada. Entre los escombros encontré un viejo retrato de familia, su marco chamuscado. Reconocí el rostro de un antepasado que jamás conocí, envuelto en un atuendo antiguo. Sus ojos parecían seguirme con reproche. A mi lado, la figura vendada se asomó por la rendija de la puerta. Salí de la capilla sin mirar atrás, con el retrato presionando mis dedos. El aire me golpeó como un puñal, y vi la figura deslizarse entre los nichos de las criptas. Cada paso suyo era un eco de condena. La culpa se instaló en mi pecho. Al llegar a la tumba de mi nieta, deposité el retrato sobre la losa fría. Allí descansaba ella, muerta fruto de una enfermedad implacable. Acaricié el mármol y sentí susurros de invierno. El silencio climático parecía contener su dolor. Quise rezar por su memoria, pero mis labios se quedaron secos. En su lugar, la figura apareció detrás de mí, apenas un matiz de vendas y sombra. No miró la tumba, sino el retrato raspado en mis manos. Su presencia intermitente me llenó de terror. Retrocedí un paso y pisé un trozo de vidrio roto. La herida ardió,
pero apenas lo noté. La figura alzó la mano vendada y húmeda, como exigiendo el retrato. Mi voz temblorosa rechazó entregárselo. El silencio se tensó a mi alrededor. La niebla se arremolinó, arrojando sombras danzantes entre las cruces. Mis pestañas se pegaron al viento helado. Sentí mis venas aferrarse a la tierra húmeda. No supe si huir o enfrentar aquel espectro vengador. Decidí retroceder hacia la salida, con la dolorosa herida en el pie. Cada paso me retorcía la piel y el alma. La figura me siguió, deslizada en mi campo visual, siempre oculta tras la neblina. Susurros ininteligibles se filtraban en mi mente. Al doblar un pasillo de criptas, encontré un nicho abierto con cajones vacíos. Un remolino de velas derretidas formaba un altar improvisado. Allí descansaban objetos raídos, pañuelos, cartas descoloridas, fotografías amarillentas. El aire olía a cera vieja y a recuerdos marchitos. Rogué en silencio para que mi nieta descansara en paz. Un murmullo grave emergió del nicho, y las velas chisporrotearon sin llama. Las vendas de la figura se alzaron como tentáculos en el aire. Comprendí que aquel ritual no era sino la manifestación de una maldición familiar. La melancolía me invadió al comprender mi papel de testigo. Soy el último que puede romper el ciclo. Avancé hacia el nicho con decisión, pero mi pie sangró al pisar una losa suelta. El retrato tembló en mi mano. La figura se deslizó al frente, deteniéndose entre las tumbas. Susurros de nombres olvidados se arremolinaron en la neblina. Su propósito ancestral era preservar un secreto enterrado con ellos. Sentí mi pulso al borde de un abismo. Saqué un pañuelo para cubrir la herida y atarlo, aunque mis manos temblaban. La niebla dorada se espesó, rozando mis mejillas con dedos fríos. Recordé las lágrimas de mi nieta en nuestra última despedida. Aquel recuerdo me impulsó a seguir. Di unos pasos más hacia la cripta principal, donde se ocultaba la clave final. El aire olía a piedra húmeda y muerte antigua. Las criptas se apilaban como ataúdes de un reino olvidado. Mi mente paranoica fantaseó con ataúdes que crujían bajo la niebla. Al entrar, la cripta se alzó bajo un arco gótico. Un sarcófago tallado dominaba el centro, con grabados que relataban un pacto con el otro mundo. Reconocí símbolos idénticos a los del retrato chamuscado. Sabía que allí yacía la verdad. Coloqué el retrato sobre el sarcófago y un eco surcó la cámara. Las vendas de la figura palidecieron ante la luz mortecina. Un murmullo vibró, no debía ser revelado. Mi pulso se congeló. Con voz trémula, repetí el nombre de mi esposa y supliqué clemencia. El espectro se deslizó entre las criptas, susurrando, la sangre no se lava. Sentí el peso de mis ancestros sobre mis hombros. La tristeza se convirtió en terror. Un estruendo seco me sacudió, el sarcófago empezó a agrietarse. Piedras caían al suelo, liberando un hedor a tierra recién removida. La figura se alzó por completo, cubriendo la cámara en una penumbra densa. Su murmullo se volvía canto. Comprendí la magnitud de la maldición, solo el sacrificio de un testigo podía aplacarla. Temblando, dejé caer el retrato entre las grietas del sarcófago. Un aliento helado se infiltró en mis costillas. La cámara tembló como un cuerpo enfermo. La figura se acercó flotando, sus vendas susurrando secretos. Noté mi corazón latir con violencia en el pecho. Un relámpago de dolor recorrió mi pierna herida. La neblina espesa se arremolinó en remolino. Retrocedí hasta chocar contra el muro, con la espalda empapada de sudor. El murmullo alcanzó un crescendo inhumano. Reconocí el eco de mi propia voz mezclado con voces olvidadas. Supe que mi destino estaba sellado. En un acto de desafío, alcé el bastón contra el aire, intentando frenar aquella procesión de sombras. El bastón tembló en mis manos y se quebró en cenizas. La figura deslizó una mano vendada hacia mi rostro. Grité un nombre sagrado que mi abuelo recitó una vez, suplicando su ayuda. El murmullo se quebró, y la neblina se tornó rugiente. La cámara entera vibró con un pulso letal. Sentí mis rodillas ceder. Caí de rodillas ante el sarcófago, con la vista nublada de lágrimas. Noté una corriente de aire abandonar la cripta. La figura comenzó a retroceder, como arrastrada por una fuerza invisible. Susurros de gratitud y condena se entrelazaban.
El sarcófago se cerró con un estruendo sordo, sellando el secreto bajo una losa nueva. El murmullo se apagó en un suspiro. La neblina dorada se coló por los huecos, limpiando la cámara de presencias. El aire volvió a la quietud. Me arrastré hasta la salida, consciente de mis fuerzas menguantes. Cada paso era un triunfo de mi voluntad sobre la maldición. Al emerger al cementerio, la neblina comenzó a disiparse. La luz timorata del amanecer reveló un paisaje limpio y yermo. La tumba de mi esposa yacía intacta, sin rastros del retrato ni de símbolos profanados. Me apoyé en la lápida con el cuerpo exhausto. El canto de un pájaro cruzó el cielo gris, prometiendo un final incierto. Caminé de regreso al sendero, sintiendo la niebla retirarse a lo lejos. La figura cubierta por vendas no me siguió fuera de la cripta. Su presencia permanecía latente en mi alma, pero el cementerio guardó silencio. Llegué a la verja oxidada con los pasos vacilantes de un hombre liberado. El viento helado me acarició una última vez. Cerré los ojos y susurré una plegaria en honor a los visitantes que descansaban allí. Al cruzar el umbral, sentí el eco de un susurro final: hasta siempre, testigo. Supe entonces que la maldición halló un guardián, y yo la única llave. Cada huella que dejé atrás sería mi epitafio vertido en penumbras, para siempre. Descendí por el conducto de acero oxidado con el pulso desbocado, sintiendo cada latido retumbar en mis oídos. El aire era denso y pringoso, cargado de humedad antigua y polvo. A cada paso, pequeñas gotas resbalaban por mis mejillas, como si la propia ciudad llorara mi llegada. El túnel me condujo hasta un vestíbulo de columnas derruidas, donde las estatuas de piedra se deshacían en siluetas difusas. La oscuridad no era ausencia de luz, sino una masa palpable que se acomodaba en cada rincón. Mis botas crujían sobre escombros y fragmentos de tuberías rotas. Una bruma espesa surgió del suelo, serpenteando entre las ruinas como un susurro. Me detuve, temblando, al notar un par de ojos oscuros flotando en aquella niebla. No estaban allí instantes antes, pero ahora me acechaban con una calma implacable. Recordé a mi mejor amigo, Tomás, con quien exploré estos recodos años atrás. Su risa aún vibraba en mi memoria, distante y melancólica. Me aferré a ese recuerdo como a un salvavidas contra el pánico que amenazaba. Avancé hacia un arco colapsado, dejando atrás el vestíbulo bajo un halo de anticipación. Cada piedra sobre la que apoyaba la mano parecía vibrar con secretos enterrados. El aire olía a moho y a humo de antiguas hogueras. Al otro lado del arco, un pasillo interminable se desdoblaba en dos direcciones. Giré a la izquierda, guiado por una intuición que casi no reconocí como mía. El murmullo comenzó entonces, un eco de voces amortiguadas. Era un sonido grave, medio cantado, que brotaba de las paredes y reptaba hacia mis oídos. No eran palabras claras, sino fragmentos de lamentos antiguos. Mi piel se erizó al comprender que esas voces procedían del vapor mismo. Cada metro recorrido intensificaba la presencia ominosa. El vapor oscuro se volvía más denso, una masa viva que observaba mis movimientos. Traté de mantener la calma, respirando con lentitud y prestando atención a mis notas. Hallé un hueco en la pared, del que colgaba un trozo de tela raída y húmeda. Al acercarme con cautela, un estremecimiento me obligó a retroceder. Era la camisa de Tomás, saturada de un olor agrio y metálico. Una lágrima brotó en mi mejilla al recordar el día en que desapareció sin aviso. Corrí tras él hasta este mismo laberinto, pero nunca hallé su rastro, hasta ahora. Mi voz tembló al susurrar su nombre. El pasillo se estrechó y las paredes se inclinaron, como si quisieran aplastarme. Mis manos buscaron el filo de una tubería para mantener el equilibrio. El murmullo se transformó en un siseo insistente. El vapor oscuro emergió frente a mí, en un remolino que formó una silueta humana imprecisa. Sus contornos se desdibujaban con cada pulso de mis propios latidos. Sentí su mirada tan real como la mía. Quise huir, pero mis piernas se negaron a obedecerme. El miedo se mezcló con una extraña fascinación. El vapor avanzó un paso, sin moverse de sitio, como desafiándome a retroceder. Mis dedos buscaron una piedra afilada en el suelo. La levanté con esfuerzo y la observé, convencido de que sería mi defensa.
El murmullo creció en intensidad, invadiendo mi mente. Con un gesto torpe, arrojé la piedra al vapor. Esta se desvaneció al contacto, sin ruido, como si el aire mismo la absorbiera. Un escalofrío me recorrió la espalda. Retrocedí hasta chocar contra la pared rugosa. El polvo se levantó en nubes diminutas, cegándome. Una mano invisible me rozó la nuca. El pánico me impulsó a girar en redondo, tropezando con fragmentos de metal. Caí de rodillas, con la linterna temblando en mi puño. El brillo mortecino de su forma flotó ante mí. El vapor no avanzó, pero su presencia me empujaba a retroceder sin tregua. Mis labios balbucearon disculpas injustificadas. La neblina susurró algo ininteligible y se ocultó tras un pilar. Reuní fuerzas y me puse de pie, con el pulso encendido. Cada músculo me dolía, pero debía continuar. Empujé un bloque de hormigón suelto que anunció mi paso con un estruendo. El pasillo desembocó en una sala circular de cúpula rota. La luz que caía del cielo subterráneo formaba un ojo abierto en la penumbra. Sentí vértigo al contemplar el vacío que se alzaba ante mí. A mi derecha, restos de maquinaria oxidada y un charco de agua estancada reflejaron mi figura. Atrás, el murmullo reverberó en un coro de lamentos. Tomé aire para calmar mi respiración. La silueta de vapor emergió en el extremo opuesto de la sala, inmóvil. Cada partícula de la neblina que la compone vibraba con un propósito oculto. Mis sentidos se agudizaron en alerta. Noté un destello de metal en el suelo, una placa de latón medio enterrada bajo sedimentos. Me agaché a retirarla y hallé grabado el nombre de mi mejor amigo. El dolor se enredó en mi garganta. Mis dedos temblorosos rozaron las letras, Tomás Aguilar. Una ráfaga de aire me lanzó hacia atrás, dejándome sin aliento. Comprendí que su recuerdo estaba cautivo aquí. El murmullo se elevó en intensidad, como un lamento colectivo. Las paredes exudaron vapor a raudales, arremolinándose en la sala. Sentí que la atmósfera me envolvía con manos invisibles. Con determinación enferma, avancé hacia el centro de la sala, portando la placa en la mano. Cada paso era un reto a mi propia cordura. El vapor se deslizó por los bordes del campo visual, fluyendo como un río oscuro. Al colocar la placa en el suelo, un chasquido calmo se filtró bajo la cúpula. La neblina se retiró momentáneamente, dejándome a la vista de la maquinaria. Un engranaje oxidado giró con lentitud mortal. El estrépito me rompió los tímpanos cuando el engranaje se detuvo de golpe. Entonces, el vapor emergió de nuevo, más denso y decidido. Se alzó en una forma casi humana, con brazos que parecían solapas de niebla. Mis piernas vacilaron y caí de rodillas, con la placa brillando a mis pies. Mi mente se debatía entre el terror y la urgente necesidad de rescatar a Tomás. Su nombre resonó en el eco de la sala. La figura alzó una mano hendida de vapor y trazó un gesto lento. El murmullo se convirtió en una voz gutural, despierta al olvido. Su tono era una orden implacable. Reuní mis fuerzas para levantarme y arrastrarme hasta el engranaje. Introduje la placa en una ranura oculta, como un candado en una cerradura antigua. Un latido sordo me estremeció el pecho. El engranaje cobró vida con un giro tembloroso, liberando un surtidor de vapor helado. La cúpula tembló y una grieta se abrió en la pared de roca. Más allá, atisbé un pasadizo que antes no existía. El murmullo me impulsó a avanzar, aunque cada fibra de mi ser se resistía. El pasadizo inundó mis pulmones con un aire más frío, casi cortante. Mis pasos resonaban en un eco creciente. La luz mortecina se filtraba por fisuras en el techo, revelando estalagmitas puntiagudas. El suelo estaba cubierto de runas talladas. Cada símbolo ardía con un resplandor pálido. Avancé con cautela, presintiendo que el vapor me seguía a cada paso. El pasadizo giró en un ángulo abrupto y condujo a una cámara sepulcral. Allí descansaban ataúdes de metal ennegrecido. Mis pies se detuvieron ante el ataúd más cercano, sobre el cual refulgía el nombre de Tomás. El murmullo se transformó en un gemido quebrado. El miedo me heló la sangre. Extendí la mano hacia la tapa, pero una brisa oscura me atravesó. El vapor emergió detrás de mí, llenando la cámara con su aliento fétido. Susurros de represión emocional y recuerdos negados emergían de su forma. El ataúd pareció vibrar y una luz mortecina brotó de su interior.
El murmullo alcanzó un clímax de desesperación. Mis dedos se congelaron sobre el metal bruñido. Con un esfuerzo supremo, levanté la tapa del ataúd. El murmullo cesó de golpe, dejando un silencio atronador. Dentro, en lugar de un cadáver, yacía un libro encuadernado en piel curtida. Lo tomé con manos temblorosas, sintiendo como cada página temblaba bajo mi toque. Al abrirlo, allí estaban mis recuerdos compartidos con Tomás, palabras, dibujos, mapas. Cada línea irradiaba nuestra amistad rota. El vapor giró a mi alrededor, murmurando un solo nombre: recordar. Mi nombre y el de Tomás se repitieron en un eco interminable. El dolor me acosó con intensidad. Comprendí entonces que la fe colectiva en nuestro recuerdo había materializado ese ser de vapor. Su propósito era hacerme enfrentar lo olvidado y castigarlo. La culpa me rompió. El libro se cerró de golpe, como si una mano invisible lo sellara. El vapor se condensó en el suelo, recuperando forma de mancha oscura. Una sola gota cayó sobre el libro, imprimiendo un nombre: Aguilar. El susurro final me arrastró al abismo de la memoria: tu olvido nos condena. Sentí mi mente vaciarse en un instante. El libro cayó de mis manos y el ataúd lo absorbió. La cámara tembló y el pasadizo colapsó con un estruendo ensordecedor. El vapor emergió como una ola oscura, empujándome hacia la salida. Corrí a tientas, arrastrado por el miedo. Al llegar al vestíbulo inicial, las estatuas habían recobrado rasgos humanos, grietas y manchones de óxido. El murmullo persistía, ahora como un canto fúnebre. Sentí la presencia del visitante tras de mí, implacable. Salí al conducto de acceso, sintiendo el aire de la superficie filtrarse por las rendijas. El corazón latía con fuerza de tambor de guerra. No había consuelo en la luz mortecina que me aguardaba. Emergí en la explanada desierta de la ciudad subterránea, donde los edificios en ruinas se erguían como esqueletos. El cielo de roca se extendía sin nubes ni estrellas. El murmullo se disipó, pero su eco quedó grabado en mi mente. Mis rodillas cedieron y caí sobre el suelo agrietado. El aire helado me golpeó la cara una última vez. Comprendí que mi vida ya no me pertenecía, era herencia del olvido y del visitante. Con un último suspiro, me aferré a la chapa metálica de una cabina derruida. El mundo se desvaneció en un torbellino de recuerdos enterrados. Mi voz se perdió en un gemido de rendición. La oscuridad sin nubes me abrazó mientras caía en la inconsciencia. El vapor oscuro se elevó junto a mí, marcando el fin de mi historia. El eco de nuestro olvido resonó en la ciudad subterránea para siempre. Si has llegado hasta aquí, significa que no logré cumplir mi objetivo, y que el sueño te ha vencido a pesar de todo. Tienes derecho a desuscribirte. Pero si algo dentro de ti aún duda, te espero en el siguiente volumen. Esto es Proyecto Teurus.